paredes que son gruesas, y si ponemos el estetoscopio aquí no vamos a oír nada, te haces güey. Hay una foto de Samuel tomada con su estetoscopio acá arriba, está haciendo güey. Ahí está. Entonces, luego trazamos una línea horizontal de la articulación escápula, la espina de la escápula, y aquí qué hueso va. Número. ¿Cuál número? El húmero. Escápulo humeral, ¿cómo se llama esta articulación? Encuentro. Encuentro. Trazas una línea horizontal de aquí hacia el caudal. ¿Sí? Del encuentro. Horizontal. Y finalmente del codo. ¿Cómo se llama esta articulación? Codo. Húmero radiocubital o el codo. Otra línea, ya es casi ventral, ¿sí? Y después, donde pasa la línea de la primera línea que hicimos, de la cresta lateral, tocamos la última costilla. Aquí está la última costilla. Ahí está. Sí. Aquí hay otra. Y otra. Entonces, de la última costilla trazo una línea hacia el codo. ¿Ya? Fíjense, queda y del codo trazo una línea vertical. Este es el área pulmonar. Este es el área pulmonar. Sí. Salud. Gracias. Del encuentro, la línea que era horizontal del encuentro, este es el área cardíaca. Y contamos los espacios intercostales. Para eso queríamos la fórmula vertebral del caballo. Tiene 18 torácicas. ¿Sí? 18 torácicas, o sea que hay 17 espacios intercostales. Entonces contamos, si esta es la última costilla, vamos a buscar el tercero y el quinto espacio intercostal. Entonces me voy contando en reversa. Este es el 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Quinto espacio. El cuarto y el tercero quedan debajo de la masa de este músculo que tiene 3 vientres, llamado tríceps. Es el de nosotros aquí atrás. Este es el tríceps de ella. Entonces, si el quinto espacio es este, el cuarto y el tercero queda debajo de la masa muscular, lo que quiere decir que entonces el corazón queda en esa zona. Para auscultar el corazón necesitas o extender el miembro hacia craneal o meter el estetoscopio por abajo, cuidado. O metes tu estetoscopio por abajo de la masa muscular. No se muevan. También salimos corriendo. No, pero nosotros siempre andamos brincando. Pero ellos saben.